Hai guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi di sini aku mau ngasih tahu gimana caranya buat pengawet slime. Jadi don't keep on watching. Ngapain kamu ganti baju, Sa? Dan untuk membuat pengawet slime adalah atau gini apa namanya, si wadahnya, wadah. Terus dilengkapi dengan spatula juga tentunya. Ini spatula, terus alat-alat bahan-bahannya ada. Sebenarnya banyak banget, makanya sorry tadi itu aku salah ngomong. Terus bahan-bahan yang kedua ada, ini ada tempat nyimpen pengawetannya aku buat. Terus yang ketiga ada krim rapika. Oh ya, aku udah bilang dari tadi kan ya, pokoknya ada krim rapika. Jadi let's get started. Pertamanya kita ambil baulnya yang tadi itu sama pengaduknya, kita kasih krim rapikanya. Aku pakai setengahnya, nggak terlalu banyak. Ini aku tuangin gini aku tuangin semuanya sih. Ini cuma sisa doang, sisa aku makainya trika gitu. Udah segini, aku makainya agak banyak sih. Terus yang kedua, kasih air yang tadi kita ambil, kira-kira aja ya makainya. Tunggu sebentar guys. Ini udah aku tambahin lagi key spray. Terus aku tambahin air lagi dikit. Key spray lagi, dan rapikanya maksudnya. Key spray sih. Ini langsung kita mix. Pelan lah, cepet banget juga. Aku semoga yang pelan, gak lama katanya. Jadi kalau udah merasa rata, gini aja ya, udahin aja kalau udah merasa rata. Ini udah rata menurut aku si pengawet slime-nya. Oke, ini udah rata. Terus kita, sorry ya, ini gelasnya aku gak masukin ke alat tambahan tadi, soalnya aku baru ngambil tadi. Terus kita cemplungin gitu, terus masukin ke sini gitu. So kita lakuin aja tuh ya, aku pernah, jadi aku tutup. Ini masih ada sisa gitu, aku tetap masukin ke botol yang lagi satu. Nah, ya aku masukin ini kebalik gitu tutupnya. Aku nggak post videonya. My god. Sama hal yang sama terhadap botol ini, sama aja sih. Oh ya guys, ini aku cuma dapat segini doang tuh, dikit banget. Ya udahlah, apa-apa, sebagai apa ya. Cara membuat pengawet slime-nya. Enjoy videonya ya. Makasih udah nggak skip videonya. Terus makasih juga yang udah subscribe. Jadi kalian support channel ini ya, supaya menjadi lebih maju. Bye bye.